Na yacaqu o Emosi Time, yabaki 48. Au sucu kau susu ena yanuyanu o Kavewa, tikina o Nadogo, ena yasana o Macuata. Sa oti mai qo e 10 na yabaki na noqu veiqaravi tiko me vaka dua na daunivonu. A yacana tiko vakavalagi na turtle monitors. Na kena maroroi ka tutaki na sasaga ni kena maroroi na noda iyaubula qo na vonu. Dua na gauna dede sara, kila o ira na noda qase era dau vakayagataka na ika qo na vonu kei na manumanu qo na vonu me nodra iyau beka se kakana vakaturaga ena gauna ni nodra soqo vakavanua. Na ikolikoli e dua toka ga ena ivakarau, dua toka ga, ia sa lelevu na tamata sa koli tu ena ikolikoli. E so dra lako mai tuba, edra mai koli vakabutao, dra koli vakasausa ena loma ni kolikoli. Sa maka ni kai dra vakarokoroko. Na gauna ya ni kai koli vinakoli, na saisi ni koli e maka ni kai a lelevu. Sa a kikisi, sa vakakisi vura ga na a e rawa mai. Vu ni vakanananutaki ina na veiveisau e nanumi me maroroi ina o ira na muri mai. Vakanananutaki ina me vakatabui mada na yanuyanu ya vata ena iyaubula me rawa ni vurevure ni bula vei ira na muri mai. Ena dei vura ga mai na sautu ena loma ni noqu vanua kolikoli. WWF is honoured and proud and happy to have been part of this event and to also have supported the community of Nadogo in the years of consultation that have led to this day's event, which is the designation of Katawaqa and Nukuvadra Islands as protected islands. We hope that the protection of these islands will ensure the replenishing of fish stocks, will ensure the increase in turtle population, as well as that the livelihoods of the children of Nadogo, the communities of Nadogo, will continue to thrive in years to come. Da vakavinavinaka na gauna oqo, sa yaco mai na vuli, sa yaco mai na vakatatabu na vu ni matanitu, ni tiko kina na lawa ni vakalawataki ni vonu. Vei keimami na tiko ena dela ni vanua, keimami na tiko ena veibaravi, keimami kila, keimami sa raica, vakadinadinataka sa yali tiko mai na vonu. Na kena maroroi na vonu kei na soqo e caka ni siga ni mataka kei na kalawa sa lako tiko kina oqo na tikina ko Nadogo. Da vakavinavinaka tiko na veisemati sa tiko kei na WWF kei ira tale na veisoqosoqo tale eso. Kila ni dua na cavuikalawa ka na vakavure vakasama tale ga ena veitikina tale eso kei na veivanua tale eso ena veiyasai e Viti, vaka tale ga kina na veivanua eso ena veiyasai vuravura. Kei na maroroi sara ga na yaubula oqo na vonu.